English by hino jealous but kokborok sana thangke risi. Aw risi nango ang nono bui bai nukhe. Risi nango ang nono bui bai nukhe tamsi khainani hino. Nini gana gini deke oi tongnai rok ani kolbai nubu ang jebo khaike. Ang risi no nango nono bui bai nang kok sama nukhe akon tamsi khainai nono kabana kirible. Hamjakko ang nono obor fano hin tongdirno lai thangkha nono hamjakma angno abagai nor shibo nangnani klasiu. Lai thangkha nono hamjakma angno abagai nor shibo nangmani klasiu. Tokma kokborok busa positisi angma klasiu. Busani gana phaike pirigni ma hasing shu. Tamsi khainai ang jan nono bo hamjakma kupulung piplagjak. Piplak bo goso gosaliya o hamjakma. Risi nango hinma ba oroni de bkhao hor khamma hasingo. Saimano nang buino hamjakya phiaba o bkhatangai bujiya nono buini ingna kirijago.